Ndabaramukije inshuti zanje bakunzi munkurikira kuri chaîne ya YouTube Senere Inyankamugayo, muri amahoro? Ikaze na karibu muri kino kiganiro nagutunganirije uyu munsi. Turi itariki 4 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026. Generale Bunyoni yongeye kuremba, amagara ya Bunyoni ntiyifashe neza. Muri iri joro ryakeye ry'uwa gatatu niho narose amakuru, ariko ejo sinayavuze kubera ko narindiye kugira ngo mbanze menye ibindi bintu bishasha. Nshimye kuza uyu munsi kugira ngo mvuge ku byo namaze kumenya ku bijanye n'amagara ya Bunyoni. Amagara ya Bunyoni rero ntameze neza kuko mw'iri joro ry'uwa gatatu yararemvye cane gushika naho umukenyezi wiwe yasavye bimwe yigira gusaba. Sinzi ko mwibuka mu ntango z'uyu mwaka mu kwezi kwa 12 twaravuze ibijanye n'amagara ya Bunyoni cane. Yararemvye aramanukanwa i Bujumbura muri Kira Hospital, yarahamaze igihe. Mu nyuma mu badukurikira ngaha twarababwiye, baramuduganye bamusubiza ruguru, ubu apfungiwe mu bitaro ahagwariye, Hôpital Régional y'i Gitega nihari. Muri ijoro ryakeye rero iri ry'uwa gatatu yarayongeye kuremba. Umukenyezi wiwe ivyo yasavye ndaje ndabivuge ko ivyo bamwishuye navyo ndabivuga ko hari n'umukenyezi, hari n'umutegetsi umwe muri CNDD-FDD yatanze proposition y'ikindi gihugu bomujanamwo. Inyishu yishuwe nayo nyene yatumye nca niyumvira imburano zabaye ku munota wa nyuma. Muribuka muri sentare ntahinyuzwa ingene bavuzemwo igihugu kimwe kibanyi n'intambamyi zari zihari hagati y'u Burundi n'ico gihugu, canke imigenderanire yari hafi hagati y'u Burundi n'ico gihugu. Ibi bintu vyo nabateguriye kuri uyu munsi, iri genekerezo rya 4 kwezi kwa gatatu umwaka w'2026, ku magara ya Guillaume Bunyoni. Reka nongere ndabaramutse kandi inshuti zanje. Sinzi ko muvyibuka itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024, imbere ya sentare ntahinyuzwa mu gice cayo c'iyungururizo, Generale Bunyoni yarigeze kwagirizwa kugerageza gusaba igihugu ca Tanzania kumufasha gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Uko yireguye ndaza kuza ndabibabwire. Ibi nza kubihuza rero n'ivyo umutegetsi umwe muri CNDD-FDD ejo, hirya y'ejo, ejo murantunga kuko yagwaye hirya y'ejo mw'ijoro, mugabo uwabisavye yabisavye ejo, yasavye n'inyishu bamwishuye. Dusubiye inyuma gatoya, reka manze nababwire ku bijanye n'amagara y'uwo mujenerali Bunyoni. Mumbabarire, impamvu nzanye iyi foto ni kubera ko Emmanuel Gateretse n'uyu mutipe murazi ko abana nibo bagiye bivanga cane mu rubanza rwa Guillaume Bunyoni. Muribuka ko hari ukuntu yidogewe mu kuntu yabura yagiye Gateretse yidogewe ku kuntu yagiye araburanisha runo rubanza. Bunyoni ntiyigeze ahabwa umwanya ukwiye wo kwiregura. Ibi yarabivuze, sindabigarukako kubera ko yoca iba inkuru ndende, kandi sinkunda kuba inkuru zirezire kubera ko zica zibarambira. Ibi ndabigarukako mu kanya, reka mbanze ngaruke inyuma gatoya. Rero hirya y'ejo mw'ijoro amagara ya Bunyoni yarase gose gushika naho guhema vyanse, arajugumira. Ivyo yahora ashobora kwifasha vyose mu burwayi bwiwe vyaramwankiye, gushika naho uburwayi yari afise ivyo yarageze kuri étape yo gukorera ivyo akora vyose aho aryamye. Murumva ko yarageze ahantu habi cane, n'uguhema biranka. Hanyuma umukenyezi wiwe yaratanze proposition, hanyuma sinzi uwo yatelefone ngo arabaza asaba ko ku yindi ncuro, sinzi ko muvyibuka nari babwiye mu kwezi kwa kabiri yari yigeze gusaba yuko umushingantahe wiwe Bunyoni yojanwa kuvurizwa muri Kenya, hamwe bigera kuvurira Reverien Ndikuriyo. Hanyuma abategetsi muri CNDD-FDD baramwankiye, bavuze ko ivyo bintu yovyibagira bitabaho, batohirahira ngo bamujane kumuvurira. mu gihugu ca Kenya kubera ko yoca atoroka. Ntako batagize, ariko umuryango wa Bunyoni ntako utagize kugira ngo bamusabire ko yoja kuvurirwa muri Kenya, ariko baramwankiye. Nyuma yaho rero bamwankiye, hari umwe mu bategetsi ba CNDD-FDD, sinashoboye kumumenya, mugabo n'umwe ngo yashoboye gutanga proposition yuko General Bunyoni bomujana kumuvuriza mu gihugu ca Tanzania, kubera ko naho ngo hari ubuvuzi buteye imbere ubu. Kandi ibi yabivuze ngo afatiye ko Tanzania ari igihugu cizewe kiri hafi y'u Burundi, bashobora kumukurikirana uko bashaka kose, adashobora gutoroka. Ibi navyo nyene vyaravyuye icuka kibi, kuko baciye bibutsa ivyabaye itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu, ivyavugiwe mu rubanza itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024. Ndabibutse yuko ari urubanza rwabereye mw'ibohero rikuru rya Gitega, nk'uko vyamye bigenda guhera mu ntango. Ni urubanza kandi rwabaye mu ntahe y'icese yari irongowe n'uyu nashize mu maso yanyu, Emmanuel Gateretse, yari umukuru wa sentare Ntahinyuzwa. Ni urubanza rero novuga yuko rwaranzwe n'ibintu vyinshi, kuko naragarutse ngaha ndababwira ibitari bikeya ku vyaranze runo rubanza, ariko si ngaha, murantunga. Abantu mwokenera kumenya ivyo navuze kuri runo rubanza igihe bariko bararuca, mwogenda kuri YouTube imwe ibana n'iyi nyene bita Urugendo News, mworaba aho navuze ku bijanye n'urubanza rwariko rurabera i Gitega, muri sentare Ntahinyuzwa, kw'igenekerezo rya 27 ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024, aho Bunyoni yagirijwe gusaba igihugu ca Tanzania kumufasha kwikurako canke kwita kudeta Perezida Evariste Ndayishimiye. Nawe umva uko yireguye. Ica mbere, ntiyabihakanye, ariko kandi ntiyavyemeye neza. Mugabo Bunyoni rero ntiyigeze yemera canke ngo ahakane yuko atagerageje kurondera Tanzania kugira ngo imufashe gutembagaza Ndayishimiye. Wewe yavuze ko yarondeye cane. Yabanje kwibutsa kwanza yuko umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD ukorana vya hafi n'umugambwe wo muri Tanzania utwara nawo nyene CCM. Avuga yuko yarondeye cane uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD kugira ngo amutume kumuvugira muri uwo mugambwe CCM wo muri Tanzania, hanyuma ngo yaramubuze, hanyuma aca ashaka umukomiseri umwe muri uwo mugambwe wo mu Burundi CNDD-FDD yitwa Emery, kugira ngo ashikire Reverien Ndikuriyo amumuhere ubutumwa. Ico batashoboye gutomora neza bwari ubutumwa bw'iki? Bwari ubunyene bwo kugira ngo bashobore gukuraho Evariste Ndayishimiye, hanyuma bikarangira bisanutse, canke bwari ubundi butumwa? Cyakoze kuko yariko aragirizwa ko yagerageje gukuraho Evariste Ndayishimiye, reka mvuge nkoresha imvugo yoroheje, mugabo asavye ubufasha buvuye muri Tanzania mu mugambwe CCM, nta kindi yoba yararondera Reverien Ndikuriyo atari kugira ngo bafatanye kugira ngo bakureho Evariste Ndayishimiye. Ibi bica bihura na bimwe nigira kubabwira ati burya Ntuzenya Reverien yari hafi cane ya Bunyoni, n'abantu babiri bari kumwe ku buryo batumva, batanabona, batanashaka ko Ndayishimiye ashobora kuyobora igihugu, kuko bose bari mw'iragi rya Nkurunziza, bose bari mw'iragi rya Nkurunziza, niwe bemera nka mutama nyene, muravyumva, nka sogo. Mugabo zimaze guhindura imirisho buke buke, Reverien yisanze, nimba atari kubinyegeza, ari kumwe na, yasabye uwimye, muri make asaba uwimye, yemeye kubana na Perezida Evariste Ndayishimiye. Ubu asa n'uri ku ruhande rwiwe, mugabo bwa mbere murazi yuko yumvikana cane gose n'uyu Generale Alain Guillaume Bunyoni atarapfungwa. Aho mubibonera naha, murumva ko na Bunyoni imbere ya sentare ntiyigeze ahakana yuko atagerageje kurondera Reverien Ndikuriyo kugira ngo. Amutume kumuserukira muri CCM muri Tanzania kugira ngo bafatanye uburyo bokuraho ubutegetsi buri mu Burundi bwa Evariste Ndayishimiye. Ntivyagarukiye ngaho. Aya makuru igihe yaja hanze, abantu bibuka kahise k'Uburundi, ukuntu nka Gahutu Remi yaguye muri Tanzania, hari n'abandi bagiye bagwa muri Tanzania, abategetsi b'u Burundi. Sinzi ko na Hussein Rajabu uyu munsi yoba akihari. Dufise amakuru ko yapfuye kandi yaguye muri Tanzania, nawe nyene yatanzwe na Tanzania hirya y'ejo. Kandi Hussein Rajabu wewe yari somambike cane n'igihugu ca Tanzania, nimba coba caranamurekuye kikamuha CNDD-FDD bakaja kumwica. N'ukuntu bari somambike, bari bamwe, yewe yari no mu mizima, ariko nabo ari abamizirima. Amafaranga bari mabi cane gose. Mu kintu cagaragaye rero nuko Uburundi na Tanzania bakorana cane, kandi abategetsi b'Uburundi mu bagoye bose baca birukira muri Tanzania. Naciye nibuka ijambo umukuru w'igihugu c'Uburundi ubu Ndayishimiye yigeze kuja muri Tanzania, avuga ngo Tanzania n'umuvyeyi w'Uburundi. Ni imvugo nayo nyene yafashwe ugutandukanye n'Abarundi, kuko mwibuke ko hariho intara Tanzania yatunyaze, aho kugira ngo irya ntara bayigaruze bakabandanya bavuga ngo Tanzania n'umuvyeyi wacu. Vyumvikana ko ahubwo bashatse n'ahandi bohatwara, intara ihariya muri Kigoma. Ubwo murumva yuko bariko bavuga yuko Tanzania ari umuvyeyi w'Uburundi, vya bindi vyo kuja kurira ku muvyeyi ngo ugire ico umusavye, aba n'abariya baca babona ko bidashoboka, na harya hantu Tanzania yatunyaze tudashobora kuzohagaruza. Abategetsi bose bariko biyonderera inyungu zabo, nta n'umwe aba yitayeho gukurikirana kugarura canke gushigikira no gukomeza imbibe z'igihugu. Iyo habaye indyane rero, murumva yuko baca birukira muri Tanzania gusaba yuko Tanzania yobaja hagati kugira ngo izi ndyane zihere. Uwo munsi nyene General Bunyoni ivyaha yagirizwa vyashika kuri 7, yaraburanye vyose birara biraheze. Mu vyaha 7 yagirizwa muri nyagihe, yaburanye ivyaha 5. Ivyaha 2 ntibemeye yuko abiburanira ku mugaragaro, yabiburaniye mu mwiherero. Mu vyaha base ko aburanira ku mugaragaro harimwo icaha co kugerageza kugandagura umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akoresheje amangetengete, harimwo icaha co gutukana. Iki caha co gutukana bamwagiriza ko arico yatutse abategetsi, twe tuzi ko ari umwe, mugo twasanze ari babiri, aho yatutse umukuru w'igihugu ngo ni vuvuzera. Hanyuma ahandi naho yatutse uwahoze ari umushikiranganji wa mbere, ubu ari umukuru w'inama nkenguzamateka, Gervase Nderakobuca alias Ndakugarika, ngo ni mpene. Ibi vyaha vyose navyo nyene yaravyireguyeko, mugabo ntibashimye yuko avyiregurira hamwe n'ibindi abantu bumva bari hajya muri rurya rubanza, barabataramuye bose, hanyuma aca abiburanira mu mwiherero. Ariko navyo nyene twarabimenye, reka tunabivugeko. Nubwo biri uko rero, General Bunyoni akaba yabujijwe kuburanira ku mugaragaro, murumva ko vyamenyekanye ivyo yariko aragirizwa ko kwari kugerageza kugandagura umukuru w'igihugu akoresheje amangetengete, uburozi. Hari umupfumu wo mu ntara ya Ruyigi naramubazaniye ngaha, naramuberetse n'amafoto. Uwo mupfumu niwe yariko aragirizwa ko yakoresheje ibi, navyo yaravyisobanuye ko nzona bigaruka ko nzoba ngerageza nkoze inkuru vraiment, nzoza ngarukana bimwe mu nkuru nagiye ndavuga kugira ngo muze muvyibuka, mwumve ivyo Bunyoni hari abantu bambwira ngo none Bunyoni yagirizwa iki, kuko mu Burundi ntibabivuze, benshi ntibabizi, ukamenga ntibabikurikiranye. Ndanabibutse ko mu bantu baburaniye rimwe mw'ico gihe na Bunyoni hariho uwitwa umukoloneli yitwa Destino Bapfumukeko, ubu nawe nyene yaciye aburana inyuma ya General Alain Guillaume Bunyoni. Hanyuma na Desire Uwamahoro nawe nyene yaraburanye. Uwundi muntu yaburanye. Kuri dosiye imwe na Bunyoni ni umu enjeniyeri wiwe yitwa Kome Niyonsaba, nawe nyene yari asanzwe yubaka amazu ya General Bunyoni, yapfunzwe yagirizwa kunyegeza amabanga canke yagirizwa n'ibindi vyinshi ko yari afise amakuru yanga kuyatanga, nubwo atari vyo yagirijwe ku mugaragaro, mugabo nicyo kintu nyamukuru yari yapfunzwe yagirizwa. Abandi nabo bafunzwe bazira amabanga yabo n'ivyo bagirizwa, nabo nyene naragenda bidondagura, nzoza ndaza kuri bike bike nzi ndavuga bimwe bimwe. Nuko inshuti zanje rero, reka ndabashimire, ndabakengurukire mwese mwakurikiye kino kiganiro. Reka ndangize ndabibutsa kwanza ikibazo catumye uyu munsi nkora kino kiganiro. Ni ingwara idasanzwe ya General Bunyoni yabaye hirya y'ejo mw'ijoro, igenekerezo rya 3, nejo mw'ijoro, apana mw'ijoro, ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026. Bunyoni yararemvye cane, arata ubwenge, arajugumira, ivyo akora vyose nshatse gukoresha ya mvugo yoroheje, akabikorera aho aryamye, gushika naho bagira ubwoba babona yuko atari umuntu, kuko yariko arahema nabi, ko atari umuntu aza gukira. Birya bakoresha, ya bimwe bakoresha mu guhemesha umuntu, ntacyo vyari bikimufasha, ya myuka ya oxygène ntacyo vyari bikimufasha, gushika naho umugore wiwe ya sente agira ubwoba, aratabaza asaba ko bamujana muri Kenya, baranka. Umwe bukeye mu gatondo, umwe muri mu ba CNDD-FDD, nimba ari wakubise agatima mpembero, aravuga ati: "Nimumufashe basi mumujane muri Tanzania." Nawe ati: "Reka reka, Tanzania baragiye inama yo gushaka gukubita kudeta, hanyuma biranka, turabimenya. Iyo tutabimenya harya kari kabaye." Reka ndabereka imigenderanire banashaka bugira hagati ya Tanzania canke ya Bunyoni n'Uburundi. Uyu ni umushikiranganji wa mbere wa Tanzania yitwa Majaliwa Kasimu. Aha rwari urugendo ntuzenya Bunyoni yari yageze muri iki gihugu cya Tanzania mu mwaka wa 2020. Aha barifotozanije berekana yuko bafise ubumwe, ari bamwe. Murumva ko rero burya niba bariko baragira ubwoba bafise ishingiro, baranabizi na nyimwe yuko hari imigenderanire hagati y'u Rwanda, hagati ya Tanzania n'Uburundi idasanzwe. Niyo mpamvu mwumva bagira n'ubwoba. Aka n'agafoto bafatiye hamwe, ndibaza ko mukabona mwese. Ngayo nguko, uwo ni Kasimu Majaliwa, umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Tanzania. Iyi ni foto yafatanywe ari hamwe n'uyu Generale Alain Guillaume Bunyoni mu mwaka wa 2020. Ngayo nguko rero, ndabashimiye, ndabakengurukiye inshuti zanje, abakunzi munkurikira. Twizere yuko Bunyoni ashobora kuroswa amahirwe yuko yoja kwivuza, nubwo bamaze kuvuga ko afitaniye imigenderanire ya hafi na Tanzania, badashobora kumwemerera ko ajayo, kuko naho nyene bibaza yuko agezeyo yohava aca atoroka, kubera ko n'igihe yariko, igihe yari agwaye cane, igihe mu vyo yagirijwe yuko yashatse gusaba canke gufatanya na Tanzania gutembagaza Ndayishimiye, canke yasavye gutembagaza Ndayishimiye, yabisavye Tanzania, hama Tanzania yanka kubimufasha. Gusa ntawuzi ko yaza kubimufasha, nuko vyaciye bimenyekana, vyagarukiye ngaho. Murakoze cane, ndabashimiye. Imana imukize, bamufasha aje kwivuza, nivyo twifuza. Ninagira iyindi nkuru mumenya kuri Bunyoni, nzoheza ngaruke ejo ndayigusangize ngaha kuri Senere Inyankamugayo, nk'uko nshobora kuyigusangiza ku Urugendo News. Murakoze cane. Iyi ni energy, ntimugire ngo ni inzoga, je nta nzoga.